Salom. Alandang masuk nama prosesi parhalado upang idu hamima asa rap jongjong mahita. Hudul Mahamuna. Shalom. Selamat hari Minggu Madi tasaluhutna. Selamat hari Minggu. Goar ni Minggu tasadarion Imam Minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Jala topi ni Minggu ta hadaulaton ni namarroha ibadah yang sejati. Atong tapahibul marohata martangiang nahom mahita di bagas rohat kabi. Amin. Mari dia mahita. Situ
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu palangit dohot tanaon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata, asini roham di parsitongani joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata, ro di ujung ni tanaon, gok hati gorad do siamumi. Tibul do Jehovah, jala pujion situtu di bagasan hutan di debatata, di atas dolok ni habadiondai. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata par gogo na suatu dosan, jala para siroha na sumurung. Di pangidoroham, nang mangolu jala martua hami sogot. Nung ngaragam dalan na di bahip ko manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaon sogot. Di bahini, hupa serepami manuang rohanami mangido siyak ko. Saleho matodim na badetu hami. Asa porsia hami di holong ni roham di hami. Say hutangi hok kami masuaram. Na mangapoy hami ditiki para sirohaon nuaing. Asa sapak kami tuhangoluan na pinaredemi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di mingguta sedarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiahon ari minggui. Di naonomari ma ulahamu nasa siulaumu. Alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anak mupe, manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di pangisi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay dinanomari lo di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradia do ibana diari papituhoni. Di baini do bana di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan i odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana asa unang tois rohata diajar nasian hatan di debata ikon badiado hatan di debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon idos sahatna atong ra mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amin.
Patopoti madosata nagodangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami nadi bandua gijang pargogo naso hatu dosan pardinggan basa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang beingot akka dosa nami ai jojo do hai mardosa marado pokko jala jojo do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalason nami unang ala ngasin roham sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Lebak tarimas jala para siroha godang. Dang dibahay tuhita hobar tuak ka dosata. Jala lang dibaloso tuhita hobar tuak ka hajahatota. Songona siniroha ni amama mida anakonna. Siniroha ni Jehovah diakka na makkabiari ibana. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Turpuk epistel di Mingguta Sedarion tersurat di Josua 24 ayat 14 sahatu ayat 24. Marsika soring mahita majaha anon di ayat perpudi rapita majaha. Songono mahata ni debata. Ope sai habiari hamu majahoba. Jala marsioho trohamuna mangoloi bana di bagasan hasitongan.
Jala pahola kamu debatasi leban, akana nioluan pumuna dibariba di batang aiki dohot di Mesir. Jala oloi hamu ma Jehovah. Alai molong tung sogo rohamuna mengeloi Jehovah. Pilih hamu masa darion manang isen naik olomuna. Manang debata sileban akan nioloani omuna diberi batang aiki. Manang debatan ni halak amori nampuna tanonan dengan munai. Alai anggo au dohot ngaku sajabu ikon Jehovah do oloanami. Dungini na bangsoi mamangalusi. Daw maisya kami ang gotong manadik ko Jehovah laho mangoloy kadebata sileban. Ay Jehovah batata ibana nang manogihon hita dohot oputa ruar sian tano Mesir sian bagas parhakaponan jala ibana nang mambain dia dopata tanda akan aboloni jala diramoti do kita sandok dalan na ita dalani di tonga-tonga ni saluhut bangso akana kita bulusi. Jehovah huhut mangojar saluhut bangso rodi halak amori na maringat ditanoi jumolo siya kita. Hami pe Jehovah do naing oluan nami ay ibana do debatata. Dungis dok si Joshua matu bangsoi dang tarbae namu mangoloi Jehovah ay debata na baderia do ibana debata parimas do ibana dang tagamon marpawati rohana mida pangalosian muna dohot mida dosa munai. Molotung ditadiko kamu Jehovah jala dulu hamu waka debatasi leban marbalik maibana manorui hamu tung siap pamu bahenonna hobar tuhum na nadenggani naung binahen na tuhamu. Dungi ni nabangsoi matus si Joshua si toka manggoi ikon Jehovah do naing oloanami. Jadi didok si Joshua matu bangsoi hamu sadiri do si tidangi dopak kamu paboa naung dipilih tamu Jehovah naing oloamu na ibana. Jadi ninna nasidama hami matutu si tidangi. Ope paholang hamu ma debatas sileban akana di tengah-tengah munai jala paunduk hamu rohamuna tu Jehovah debatan di Israel. Rapita. Jadi ninna bangsoi matu si Joshua. Jehovah debatata ido naing uluan nami. Jala suaranai naing tangihonon nami. Ido sahatna. Martua do akan atumangion hatan di debata jala na upeopsa. Amin. Putiani
taha tidak ko maha porsiao tai, songon na hinatidak ko ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asyato di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal libana di hau pinarsilang, na tua tubano todo dung ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manay tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jehova, amanay pargogo na suatu dosani, disima ibana pamamulak sogo tanaon, manghumi hala na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hato panala Kristen akka na badia, dohot dia sanidosa, dohot dia tay na mandok, mula mangulu sogod dagini hala ng mate, dohot dihang oluan na sorasuda. Amen.
Damang dainang huriani Tuhata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hujahau kami ma titing di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis tanggal 20 Oktober 2024 pukul 10 WIB sadarion. Parjolo pertangyangan daerah di hari Rabu tanggal 23 Oktober 2024 pukul 10 WIB daerah Tolu Dago dibagas ni keluarga Situa Edison Huta Barat Metiria Boru Siahaan maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Pertangyangan daerah hari Kamis tanggal 24 Oktober 2024 pukul 10 WIB daerah Onom Bansel dibagas ni keluarga Reguel Siagian Nepi Boru Daulay maringanan di Komplek Batu Nunggal Indah Jalan Jelita 2 nomor 102. Daerah Pitu Pajajaran dibagas ni keluarga Charles Parlin Lumban Tobing Situa Luseria Boru Silaen maringanan di Jalan Muntilan Q Onom Perumahan Parmindo Bandung. Paduaon Naeng mat jalo pasu-pasu Parbagason Sada Titing Parjolo Rizky Bona Arga Sirait anak ni Amata Alden Sirait tubuh ni Inata Anna Maria Boru Sijabat ruas daerah opat Sarbuncip HKBP Bandung. Dohot Debi Dian Apriliani Boru Sitorus Boru ni Amata Kris Hermin Susilo tubuh ni Inata Weni Suryani Nahinan ruas ni HKBP Bandung Timur. Nasida Nunga Martupol na di hari Sabtu tanggal 12 Oktober 2024 di Gereja HKBP Bandung Timur. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 di Gereja HKBP Bandung Timur. 2. Titing Parjolo Anjuan Julio Ronai Siahaan anak ni Amata Rogers Oganda Siahaan tubuh ni Inata Rita Yuriko Boru Hutagalung ruas ni daerah Walu Bypass Timur HKBP Bandung. Dohot Susi Mariana Boru Hutagalung Boru ni Amata Maurits Hutagalung Nahinan tubuh ni Inata Titin Sutiana Boru Simanuk Kalit ruas ni HKBP Bandung Timur. Nasida Nunga Martupol na di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 di Gereja HKBP Bandung Timur. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 9 November 2024 di Gereja HKBP Bandung. Patuluhon Pangebation Huria Sadarion remaja ni Huriata mengebati Huria HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur di Parmingguon pukul 15 WIB na ni uluhon ni Situa Jaspar Manurung. Domutusi Parmingguon remaja Sadarion di Pasada di Parmingguon pukul 10 WIB. Paupaton Paborhaton dohot mangojakon pandita fungsional di Parmingguon pukul 10 WIB Sadarion di Patupado acara Paborhaton inang pandita Lilis Siregar dohot mangojakon amang pandita Hendrat Hekson Sudiman Sinaga gabe pandita fungsional di Huriata. Palimahon Pelean Sosial Huria di hari Minggu Sadarion papungu pelean sosial Huria dohita tu inang pendeta Nyonya Lilis Nababan Boru Siregar siala Nunga Marujungolu amang Situa Janer Nababan ditiki Nong Salpu. Paonopon
kunjungan tu lembaga pemasyarakatan, seksi kemasyarakatan, Dewan Diakonia, patupahon kunjungan doho pelayanan ibadah di Lapas Jelekong, Kabupaten Bandung, di hari Kamis tanggal 24 Oktober 2024, na niuluhon ni Inang Pendeta Tri Julpan Huta Barat. Papituhon, pembekalan pelayanan PPD untuk SPH. Di hari Kamis, satu Jumat tanggal 25 Oktober 2024, maringanan di Wisma Salom, Jalan Kolonel Masturi nomor 5 Walutolu, di patupado pembekalan pelayanan PPD tu SPH. Borhaddo 10 sadahalak, utusan ni pengurus Sian Huriata Maddohoti Ulaoni. Pawaluhon, Gathering Naposo. Gathering Naposo Bulung HKBP Bandung di Patupa di Villa Yeskiel hari Sabtu tanggal 26 Oktober sahatu hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024. Diakan Naposo Bulung nami nanaing parsidohot asa mendaftarkan diri marhite barcode manang panitia di pintu masuk ni garejata. Pasiahon, kebaktian kebangunan iman remaja, sada. Puncak kebaktian kebangunan iman remaja, dohot peragaan talent show di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 November 2024, pukul 10.30 WIB. Talent show ima ulaon laho patuduhon gobaran manang aka pangalaho sitirion na dibuat sian bibel laho patu bagason holong ni roha tu Jahoba. Nomor 2, link pendaftaran boima taida di warta jemaata. Songonima titing di bagasan mingguon tuhatama nama masu-masuita. Amin. Shine upon you.
asanga pomain rohanang ulaoke marbarita na uli marbarita na uli. Sa umalong ni roha lam na tari golukong ko paroha na iyas asataw maajoro asataw maajoro. Taibdihon ayat saja. Tuhan magolukon marbadia adiho ake manantikikon mamuji pasana po mamuji pasana po. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna, akadamang dohot dainang, hanggi na pinaribot, di bagasan parsaurata di tikion naing tangihonot tama hatani debata imana tersurat di Roma biddu 12 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat walu ta payuti hutma akamang dohotinang ujahahok kami ma di tonga-tongata. Nahuapoi mahamu aleak kadongan marhite hite asini rohani debata. Pasahat hamu madaging muna bahen pelian na mangulu. Nabadia. Nahinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Jala unang gabe sarobak kamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiram muna. Asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata ima nauli. Nani halasonna dohot nasudengkan. Ai marhite sian asini roha nani lehon natuahu. Upaingot ganup pamu. Unang matorbang rajumi hamu dirimu. Lobi sian napatut. Alai itap ni natamama parwahomuna. Ganup marguru tu godang ni haporseaon na tinurpukon ni debata tu ibana. Upamana. Torobdo ruas ni dagingta. Alai dada saulaon ruasi sude. Songonido hita. Torop sadaging di bagasan Kristus. Alai ruas bedo hita sama hita.
ganup majalo sileolehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon, naeng mardomu tu haporseaon. Ia ulaon marhobas, ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia na mangasi sian bulus ni rohama. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sian las ni rohama. Ido saat hadaulaton ni nama roha ibadah yang sejati. Ido anggotema ni mingguta. Selamat datang madi dongat tasahaporseaon narosian Semarang. Lau manguluhon pangojak konon, madongani pangojak konon ni amang paditata di bagasan tikion. Diamua kamang dohotinang gabe ibaru mahamu dung muba pikiramuna. Tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Ada apa dengan hidupmu saat ini? Nabohado nuai ngolum di bagasan tikion. Ada apa dengan imanmu saat ini? Bohado nuai haporseaumu. Suku-sukun na duaon hamu akamang dohotinang paingotok kita jot patuduhon akan masa di tonga-tonga ni nguluta. Paingotok kita taringot tuahan natadubi di tonga-tonga ni durita. Ada apa dengan hidupmu pada saat ini? Saya jok dohita molo apala duk pikirata gudang parukilota masa nasuta hirim tu tonga-tonga ni dirita saya pitor tasalahod doakan asing alai dakya dope pitor tasukut tu dirita isedo nasala audo manang na asing. Bahkan ketika kita takut untuk bertanya tentang diri kita, disinilah kita lupa, bahkan Tuhan juga sering kita salahkan. Mologale haporseaom wakamang dohotinang isedo salahonommu. Hodo nasomaboto martangiang, alejol may salahoko. Hodo naso mga tusi nanggo pala sa otipe. Hata ni debata di tonga-tonga ning ulum na asing di salahoko. Tetapi firman Tuhan pada saat ini mengingatkan kita gabe ibaru mahamu dungmu pikiranmu. Tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Apa yang berubah? Akamang ya dosa halak duli-duli borhak mangarato. Anggo prinsip ni mana na mangaraton, lau paubang ulu na do. Mangalului karejo, na duminggan siyan narong di hutana. Alay di na mangalului karejo ni bana, lau tuson, itutuhi, dangadong dapok na. Di sadatiki mauas may mana jala marari mana di sadakudi di sadalapo holan naing minum dang maledope alay mauas holak kuddu libana pittori bereng ibana itempelhon karotas di steleng nai doho di dingdingi
tes manis panas 3.000, tes manis dingin 5.000. Dungi idadapi mana katong na ngalam manipis. Ido iba na masongonon, tes manis panas sajalah bu. Iba ma tes manis panas, olah sahat 7 luna itordinum ibana. So sanga ngali inarohana. Gabi 5.000 non. Dungi tarsonggok mabarkude, Pak, kok langsung diminum? Dang boy be dia lusi ay ngamar pura-pura pamangan nai. Ay bohama na nilopan air panas. Dungi patorang perkudima. Ay molotes manis dingini dang alani nalam ngali. Alay na dicapur dodoho es nina. May lamay bana. Hamu kamang doho tinang adong dorana nang dohonon na. Anggoy huta nga jago-jagoy bana. So adong do petar surat ngay botoy mana majaha. Bayako kamu maju. So adong do pinamasa ngay botoy mana aha kejadian. Alay dung di ketika hidup kita berhadapan dengan situasi, disitulah kita bisa melihat bagaimana dan siapa diri kita yang sebenarnya. Dia tusi ibana do majaha, iboto do majaha, alay dang dia tusi lapatan nina sinahanai. Orang bisa berubah jadi pintar, orang bisa berubah jadi kaya, orang bisa berubah menjadi pejabat, orang bisa berubah jadi apapun dalam hidupnya. Tetapi apa yang membuat dia bisa berubah? Ahado nama baik ko gabe songonon nuaing parngoluommu. Hamu baon na songo dia do mapahek ko gabe boy ho di bagasa tikyon. Songo dia ngulum, songo ni laos ekelmu. Songo dia tabuni ngulum, laos songo ni tabuni senyummu. Alay unak pola songon edeni si Iwan Pals, ido ibana songonon. Dohok doau prihatin mamerek ko kawan ninna. Hitam kulitmu, hitam juga nasibmu ninna. Dungi Roma halak Batak madok lo madisan nabirong nai anggo hita tetap baima gabi hitam manis ninna. Jadi lak bohape birong ni halak Batak dak ya pola haji nguluni ala hitabay hitam manis. Amin. Iya, akamang doho tinang jok-jok dohita nak kening songoni. Taihut ton namasa alay gabe korban dohita di tonga-tonga ni akanamasa. Olo dohita marpungu di tonga-tonga ni sada ulaon alay dang tatusi ahado si utonot tadi sada-sada ulaon ni. Alani naing atusat tahatani debata di bagasan tikyo madok gabe ibaru mahamu dungbu pikiranmu, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Kita diperhadapkan dengan satu tema ibadah yang sejati, hadaulaton di nama roha, terkadang hamu akamang dohotinang, nung ngadenggan aka sistem di tonga-tonga ni ngoluta. Tadalani do sistemi dohot denggan. Tetapi ketika kita berada di dalam suatu sistem itu, kita tidak mau dirubah oleh sistem itu sehingga kita korban. Dungi di dok ma di bagasan tikyon, do mabaik kita mubah. Mabaik kita mubah parjolo sahali. Ikon adong do hadaulaton niro hadihita. Kita harus memulai hidup kita dengan satu konsep yaitu ibadah yang sejati. Alani godang do jol mahamu akamang do tinang mangihuton sude aka rutinitas ni huria. Waluhali adong kegiatan di tonga-tonga ni huriai anggoy mana naiknya 10 hali
ihutunon ni bana. 10 adong punguan parede di huriai naing yan ihutunon ni bana sude. Alay muluta sukun, ado nak kening makna ni edemi, tuk swadong do boto manang naha. Hape si pata heragoso kambay mana na maredeon, pidda sanan, pidda tuson, pidda tusan. Terkadang kita hanya menunjukkan kehidupan kita yang rutinitas seremonial samping. Alai didok hatani debata di bagasan tikion, bagaimana pemahaman kita ketika kita mulai hidup kita dengan ibadah yang sejati. Boydo ringkas jolma merminggu alai dang burju. Boydo jolma pistar alai dang jiwa pangajari. Boydo jolma mamora alai dang perrohana serep manang perbahul-bahul nagodang. Ui, berengot tadui. Di tonga-tonga ni parnguluat. Alanido mau tidak mau setuju tidak setuju hak kamu kamang dohotinang. Perubahan nanaing sidohonon na di tonga-tonga ni nguluta. Dada holan pikirata alai kodoh rohata. Jala marhiti-hiti ahadoi patudu honota. Alani adong piga-piga hal nama say arga hamu kamang didok diso dia manguluni na marhadaulaton. Bagaimana kehidupan orang yang ibadahnya atau yang beribadah dengan sejati. Na parjolo didok parbueni na marhadaulaton iman na pay baru diri. Parbueni ngolu na marhadaulaton ima pay baru diri. Yodol ho punguan inaronak kinati gabi ibaru mahamu. Dung mubah cara berpikir. Karena itu cara berpikir kita itu pasti ada hubungannya dengan perbuatan kita. Alanido hamu akamang dohotinang kehadiran kita beribadah. Sukacita kita beribadah. Dakolasian harorom patarida honom mui. Alai ikop patarida honom mudoi saperbueni hapor seaom. Alani molodungdo ibaru dirim totu dangadong be biarmu lau madapo Tuhani. Molodungdo ibaru dirim dangadong be biarmu mangulahon nadenggan di tonga-tonga ni ngolum. Kita tidak punya alasan lagi untuk memuji Tuhan karena tempat, karena waktu, karena situasi dan kondisi. Kita tidak mempertimbangkan sesuatu lagi untuk melakukan yang baik di dalam kehidupan kita. Karena kita tidak terikat lagi dengan apa yang disebut dunia dan kuasanya. Alai naing dohonom nama tuhita. Dang dirim nibe mabahiko margugo mabahen nadinggan. Alai dirim naung pinay baru ni Tuhan Yesus marhite-hite pakokok nai ido mabahet dirim boy mangulahon nadinggan. Saleleng somangulu hita di bagasan pakokopon ni Tuhani dang boy hita mangulahon nadinggan. Alani dia do parbue ni ngolu ni jolma na marhadaulaton ima na patutoru diri. Na patutoru diri. Songod dia Tuhan tanaro. Dia datang bukan untuk dilayani tetapi melayani.
ai songon parohaon ni Kristus do ibana alai bui ibana manulukko dirina songon rupani hatuban. Patutoru diri yang pertama sekali kalau bisa kita mengkoreksi diri kita ini bahwa kita tidak bisa hidup oleh karena pribadi kita sendiri. Dan manguluhi ta'alani dirita. Jaladang manguluhi ta'holat tu dirita sendiri. Alanido nasa jolma napati boho dirina hamu akamang dohotinang maol doi mangulahon nadinggan tudongan. Alani sian na dua on nakining di dokto kita asa marhadaulato patuduhon ngulut tanah marhadaulato naparjolo sahali pai baru diri dak porti biope gabe orientasita alai hatani de batama orientasi di tonga-tonga ni nguluta hapor seaotama orientasita di tonga-tonga ni nguluta parbue ni hadaulaton na paduahon ima patutoru diri jala parbue ni hadaulaton na patuluhon na naeng si berengota di tonga-tonga ni nguluta ima patuduhon naung marparbue do nguluta manang nadang na kining dipaingot do hita marhite-hite hatani de bata titikyon molo sahalak panurirang ma. Karena itu amang inang hamu akadonga saha porsiaon di bagasan tikyon molo tasigati do tu dirita sasitongna ngatu bube hatani de bata di diritaon alaidang tapaluas marperbui. Kalau kita jujur banyak potensi-potensi karisma berkat Tuhan yang ada dalam kehidupan kita tu diri tahun. Godang do talenta tu diri tahun nasotapa tuduhon. Laho pajongjok ko parsaoran akan adenggan. Alai ala sotaloas tubui hamu akamang dohotinang marhite-hite hatani debata alai sai naing tapaloas do tubu marhite-hite lo monirohata ido iban nasega akabar saurani. Dang profesim di bagasani alai sipata ujago doho mangatoi. Aidang tortormu dang godangmu alai itortoriho ido nasalah. Tapi coba kita gali potensi yang ada di dalam. Berbagai karisma ada di dalam kehidupan kita ini yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Dan karisma itu telah dikuasai oleh Roh Kudus ngununga di paluas Tuhani hita. Lau patuduhoni ala nunga ibaru hita, nunga toru rohata. Alai talu dui muse, ala tabereng perbuin adenggan nabinain di jolma. Alani hai baruon di diri dohot patutoru diri lau patari dahonot tama di bagasan tikyon hamu akamang dohotinang na parjolo sahali patuduma aha nadenggan nabuy si bahenommu patuduma dia lo monirohani de bata nanaeng nabuy si ulahonommu unang dung diula jolma gabe ho mangabati. Alai to pak so diula jolma dang diula ho. Unang dung denggan ibae jolma gabe ho mangarupakon. Alai to pak so diula jolmai disua jolmai dang ulu ho manuan. Karena itu kita dipanggil oleh Tuhan di dalam satu persekutuan di dalam gereja. Karena itu saya yakin bahwa kita telah memahami Tuhan telah memanggil kita melalui persekutuan gereja itu. Kita seluruh dipanggil dari tengah-tengah kegelapan masuk ke dalam suatu terang Tuhan.
Jala om majok-jok na masa nang ditonga-tonga ni hita na marhuriaon. Si patanga dinggan huriai merdala diaturani do hatani de bata alai jok-jok do hita mengintervensi perdalanan ni huriai. Aidak songoni, songonod do na masa. Aidak songoni oddo na dinggan. Biarkan gereja itu melayani dengan baik. Tanpa kita dulu lebih intervensi dengan pelayanan gereja. Karena itu selama kita mau mengintervensi, pasti kita akan mau menunjukkan ada yang lebih baik dan yang lebih benar yang mau kita katakan. Unang ma lau patuduhon dirita sadir. Muba mapikirata asa marparbue hita. Muba mapikirata asa tarida perbuit tay di tonga-tonga ni ngolu ni tuhata. Mauliate ma di bagas santikyon hamu kamang do ruas ni huriata marhite-hite hatani di bata di bagasan tema hadaulaton ni namarroha paborhatot tama naposo ni tuhata imainang padita lilis tu inganan pakubasyon na baru jala ojakonon ni huriat tama amang pandita sinaga makubasi di tonga-tonga ni huriat tadi bagasan tikyon rakamang dakpola be si paingoton anggo eskaon di tonga-tonga ta alai marhite-hite hatani debata di bagasan tikyo tongdo paingoton ni di tonga-tonga ni ngoluta bahwa sebagai seorang pelayan tentu meragam doa katalentata. Tetapi di ragam talenta yang kita miliki pasti kita berjalan di dalam struktur keorganisasian. Nang dihita pihak kaparhubas jok-jok do salah mangulahok kita di tonga-tonga ni ulaota. Naing marperbuehon semangka do hapi gabi duriat ta perbuehon. Kita harus loyalitas di dalam segala pelayanan kita. Jala marhite omma sahak mata bini amang pareses tuhita na saluhutna nang tuhamu na dua na poson itu hata ala tongon nasida makubasi paborhaton amang paditata di Semarang pida nasida tu huriata HKBP Jonggol ati. Alani denggam mamardalan pakubasyon di huriata paborhato kamu di bagasan tikyon marhite holong dohot waso nasiat tuhata martangiang mahita. Mauleate madi hoale Tuhan pinuji maho. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus naung paluahok kami, naung paibaruhok kami oleh Tuhan, asa margugo kami marparbue, hobar tu ragam niaka talenta, ragam niaka pasu-pasu naung pinasahakmu Tuhan. Jok-jok do kami oleh Tuhan, walau kami diri nami lahu mangulahon nadinggan, ala dang ibaru kami marhite-hite pikiran, dang ibaru kami marhite-hite haporsyaon. Alai ibaru kami totong marhite-hite hagogoon portibi. Moliate mati ho ale Tuhan di bagasan tikyon nunga di paingot to beham. Asa ibaru diri nami jala patuduhonon nami mai marhite-hite serep niroha, marhite-hite labas niroha, dohot marhite-hite na patutoru diri kami oleh Tuhan. Alani di bagasan tikyon nunga di paingot to kami. Naing male Tuhan marparbue jala mangulu haporsyaon nami hot di bagasakko. Pasu-pasu masa luhut ruas ni huriam. Dinabuhi kami di bagasan tikyon marpungu marsaor dohot to tumangihon hatam. Alani mangido do kami ale Tuhan unang luas kami gale mangatusi hatami.
unang luas sami galela umangulahon hatami. Ay di haporsiay hami jalahura jumi hami doale Tuhan ido hanguluan na manotong di hami. Alani mauliate madiho pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam. Paborhat manasida di tonga-tonga ni nguluna. Marhite-hite hamoraon ni hatam di bagasan hatugun ni haporsiaw. Di bagasan tikyon ale Tuhan. Pasahaton nami maulaon nami di tikyon. Dinanaing paborhaton na posom hami. Inang pandita lilis tu inganan pagkubasyon na baru di tonga-tonga ni Huriam Palmera posdorohan nami ali Tuhan. Parguguam mo na posomon. Ramotam mo parbisu hami. Suang soni nang naposom pandita Hendrat Sinaga di nanaing ojak di tonga-tonga ni Huriamon. Laho makubasi akapakubasyon hobartulo mo ni Roham. Alani parbisuhi amanamion sarihon parnguluan nasida di pardagingon ng partodion pasu-pasu keluarga ng yanakon nasida. Alani sahatu homa le Tuhan daging dohotod dinami. Nang akadongan nami narosian Huriam Semarang mangudurhon haroro ni naposom keluarga Pandita Sinaga. Luas mamarlas ni rohami di parsauran nami di tikyon. Nang mulo marsakap mula musenasida ramoti dongani ring-ring di pardalanan. Pajupako kami tua katiki-tiki nanang roh di parsaoran nami, dia ketanggung jawab doho panidangyon nami di tonga-tonga ni Huriami. Alani mauliate madiho marsangak maho sadarion rodi saleling di lelengna. Amen. Tapuji Tuhan tamarede hita hut mata pasahat pilihat. Songon hauda denggago ramos parbueni bulung na pendaulido atong say tirui. Godang dohina ulini ay mata itoto pasuman madirim tusi saiban roham sito. Molokon sian rohami luhut daso tureng alay na sian Tuhani ramoti ma
tiru Tuhan Yesus ng Roho mo po, pambanda ng hatanay ang oluwa mudo. Ibanado padomuho tuduhan debata mudar na iuse hondo di dolo Golgata. Ardado hita sa suri itobos Jesus ay nang mangolud hitabi ni ado panay. Atong ringgas mahitabi pangaloro sa tahang oluhon masudi na siyang Tuhani. Liling hodita noon patigor marohang pawingot-ingot matotong ni Doni Yebata.
Huriani Tuhata, tauduti mamuse, ulauta, ima napaborhaton, dohot mangujakon, padita fungsional di Huriat HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata, Marede Mahita sian buke de nomor 800 sia. Hamu aka dongan ruas, parhalado dohot aka udangan nama dohoti kebaktian minggu sadarion, paborhatot tama padita lilis Suryani Siregar, naung makobasi di huriaon nasalilingon, obartusi tabege majolo surat keputusan ni pimpinan ni huriat HKBP taringotu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 401 garing PDT garing SK garing 08 garing 2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Lilis Suryani Siregar STH, tanggal lahir 21 Oktober 1978, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata, terhitung mulai 1 September 2024, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Palmerah Petamburan, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Dengan ketentuan A, menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B, kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 22 Agustus 2024. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Hamu Pandita Lilis Suryani Siregar, obartu surat haputusani, au Pandita Resort ni HKBP Bandung, atas goar ni Preses HKBP Distrik Sapulalu Jabar Tendie, upaborhat mahamu sian huriaon, di paso-paso tuhat tama pakkubasyo muna di nasalilingon, bahen sangap di goarna, taulas ni rohani huriana. Jala di pargugui mahamu, gabe padita fungsional di HKBP Resort Palmerah Petamburan, Distrik Walu, Jakarta. Amen. Martangiang mahita. Ale de bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Nunga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruh hoa kanaposom makkubasi huriam. Pujion nami do guarmu. Jala dohonon nami do mauliate tu. Ai hodo na palwason na posomon marhobas di huriaon salelengon. Pasu-pasu mai. Jala tu pahi.
asa marperbue gabe hasangapon di guarmu, bahen las niroha di huriami, laos ho manapaborhaton nasida sian huriaon, tu partikian nanaeng sidalanan nasida, pasu-pasu jala pargugui manasida, asa saluhut nai gabe manupak di las niroha nasida, upangido hami tuho, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Hamua kadongan ruas, dohot parhalado hurian itu hattana di huriaon, diarion laos pau jakot tado padita fungsional naib baru, mardomu tusi, tabege majolo surat keputusan ni pimpinan ni HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 403 garing PDT garing SK garing 08 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Hendrat Hekson Sudiman Sinaga, tanggal lahir 20 Februari 1975, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Jawa Tengah, terhitung mulai 1 September 2024 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata, Distrik 18 Jabar Tinggi, dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran, B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan nomor 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 22 Agustus 2024, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu Pandita Hendrat Heson Sudiman Sinaga, nunga dibagi hamu surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan muna gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata. Atong namanukun mau naing tu hamu, dijolo niak kadongan namar pungu di son, doho dijolo ni Tuhan ta Yesus Kristus Raja Jalanapuna Huriai. Naolo dohamu pau jakon gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinata. Naolo dohamu mameleho dirimu na mangaradoti akaulau ni hobar tunaniaturhon ni HKBP, dok kamu ma alus muna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia. Au Pandita HKBP Resort Bandung Riau Marta Dinatas, goar ni preses HKBP Distrik Saplalu Jabar Tindie,
di Minggu pa 20 sadahod dung Trinitatis sadarion tanggal 20 Oktober 2024. Upaojak mahamu gabe padita fungsional HKBP Resort Bandung Riau Martadinata. Didongani jala di pargogoi mahamu mangulahun ulauni bahen sangap di guarna. Didongani jala di pargogoi Tuhan tama nang inata mangurubi hamu. Amin. Hamu dongan ruas dohot parhalado, hurian itu hatta nadi huriaon, nunga hupaujak kami padita fungsional namar hobas di huriaon, hupasahat kami manasida tu huriaon, jako kamu manasida di bakasa tangiang huhut hurubia hamu, asa majadi ulaun nasida jalan marlas niroha, dohot keluarga nasida di huriaon. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Raja jalana puna huriai. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami do goarmu. Aidang di palwaso huriami so mar parmahan. Alai di babak kito do naposom padita hendrat heson sudiman sinaga. Gabe padita fungsional HKBP Resort Bandung Riau Martadinataon. Asi maroham lehom matodim nabadiai margogoihon nasida. Parsahalai, parbisuhi manasida. Asapolin dibaritahon nasida hatami. Lehon hahipason. Hatoguo dohot hiras niroha mangaradoti sude ulaon ni huriaon. Tupahi masaluhut na niula nasida. Jala sai patubu mahatam nabi naritahon nasida asa marparbue di ngolu nami. Paboa si seam muhami. Paso-paso jala pargogoi inanami. Pangurupi na nilehon mi tunaposomon. Suang songoni nang yanakon nasida. Upang idohami tuho. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuaing sahat mahita tu nama dok hata. Sahat mahita tu nama dohata, parjulo pinasahat matikon tuinang padita lilis Suryani Siregar madok hata partadingan. Horas madihita saluhut nada mang dainang. Horas. Selamat hari Minggu madihita. Parjulu sahali muliate maditu hata, boy denggan mardalan ulaun sadarion, jalanunga tutu di pabor hatami nakaningan apalaipe siantongani huriata. Muliate dia mang padita resort nami, di studi aka kerjasama, dohot di kebersamaan tadi tongani huria nang diamang padita Hitler Hutapea dohot di nang padita Triboru Huta Barat. Jala mulia tema di studi amanami nanami parhalado
di studi parsaurat tanah salilingon di tongani huriaon. Datung sotar bahen swadong na humurang. Nang pat nang mata luhut marsalado sa luhut na. Alani disudiaka parsaurat tanah humurang sotung de paingot-ingot tamuna amanginang. So nginang dia manami parhalado na menyaksikan secara live streaming tongma marsi ajuan hita diaka na humurang. So manang dihamuna manami ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhani. Tutu liling do hami marhubas di tongani huria taon alay buasa ikon liling asatong sikop las niroha jaloon nami sian Tuhani. Jala imara pabain ni Tuhan mangaturhon sa luhut na di pardalanan ningulo nami di huriat taon. Alay saliling marparsawara kita di son amang inang dia ka nahurang lubi, dia ka hahurangan di keterbatasan na marsalpuan hata nami na sulpak sipata panise nami tuhita tuhamuna amanami na nami nang di PHD nang di pertangyangan nang di parmingguon nang di pasar pe di luar ni garejaon molo pajupak kita sotong adong nahurang lubi say marpamuati marohamuna manami na nami sian ruas ni huria Riau Patra Komala Antapaniar Camanik sian Dago nang sian Pajajaran Malabar Bandung Selatan Bypass Timur adong tahe nahurang depe daong Osar Bumcip agi tahe nganeng lupa. Iya, disediakan parsaurat amanginang nahurang lobi say toktong Marsia Juan hita asaboy lam uli tujuluanon. So ngani madang dia KPHD say toktong boy hita pajupang. Mulai sian sekolah minggu alay ibadah do pe di Gijang. Alay dia ka guru sekolah minggu pe tong do ikon donon nami akan nahurang lobi. Sian remaja oh di Bandung Timur do perate. Napo sebulung. Iya, Inang akan merindukan kalian, adik-adik yang cantik. Semoga masa depan kalian telah ditentukan Tuhan juga untuk perjodohan. Amin. Pekerjaan pun dilancarkan semuanya. Kalau sudah gajian berikan ucapan syukur ke Huria. Untuk Ina SPH. Iya, sian Ina Hana dongaku di Habaluon. Ina solapi de dohot ina Jumat moliate madiaka parsorata songoni nang punguan ama idia sudiate punguan ama oh adong do marite ketua amang siagian lansia iya tu surga moliate madi Tuhan nang kantata nang maride nakaningan eklesia tim doa na selalu marparsorak kita di huriaon setiap hari Rabu. Dia ka kategorial dohot dia ka non kategorial na asing na lupa hami manggorahon alay tong ma dia ka parsoratan na dinggani tujuluanon say lam tudinggan na. Nung atutu di jakon hami na di tanggal 6 2 minggu na salpu di huriata HKBP Palmera Patamburan. Dinggado acara pajakonon di huriata jarak tempuh sian Badung hurang lubi tulujum molomar travel molo naik us 45 menit molo naik motor boido ramanang 3 jam sehingga mahamu amanginang di bagas ni huriata nang di paradi disi molo sosiat di huriai madang di bagas ni huria adong do hotel disi panginapan di paradi at lausadarion acara paparhaton naong pinasahan ni Paditata tuhami marhiti amang preses jala denggado mardalan alamang preses nakaningan nungadi pabua paborhaton amang Paditata Padita Patuan mantan sian Badungon ala naing pidama nasida tu pakubasion
nai baru. Alani moliati ma dia mang preses molotung peandongan di bereng secara live streaming. Nungan akaningan sian ganup kategorial, dohot sian ganup daerah. Amanamina menyaksikan secara live streaming. Seadong do partikiat tamu se pajupang diakatikin anaing ro. Molo alani akapar sahiton sai tabah hipasma tujuluanon. Boy tong pajupang hitamu se. Nadia kapar dalanan jalan nadia kaulau na asing sa totong boy hita pajupang muse. So ngani manang dia kapar sauran nami multimedia. Terima kasih semuanya. Nang dia kapagawe ni Huriata, so ngani sapam untuk sejaga gereja Alhamido na jujut pajupang di Huriaon totu. Ala pajupang tiap hari. Jadi say lam tabama akahi pason tujulanon tunasida. Alania manginang pesan dan kesan dohonon namido tutu. Naburjudo sudi hamuna amanginang di Huriaon. Jaladang alani perpisahanon dohonon nami. Alanung nga hujalo haminungi di naonom taonon. Molope songonon liling na dang alani gugu nami, dang alani malo nami di Huriaon. Tapi semua mungkin telah diaturkan Tuhan selama 6 tahun. Dan semua mungkin Tuhan yang mengatur. Ikonjolo sian badungon hami, yatim piatu. Di tahun 2010 lalu, dohodope inukku paporhato na audison menyaksikan pajak konon. Molo pinikiran buasa dang 4 tahun nastal puateh pida usia badungon. Kenapa tidak tahun lalu ni naroha? Alay kon gabi jamita na mangulu mara. Tangyang muna amanginang. Perhatian doot pabahenam muna dihalaput ihamudo. Tuhami nang tuau. Sian badungo no marhasohotan lasir rohaku apala di boda ni tahun 2024 tahun. Saya harus menikah. Las roha. Alay pitorojut ni roha secara pardagingon. Nah di bulan Agustus nasalpu. Jala molope sadarion partikian na nakaning pasahat pilihan sosial sian Huriaon ala memang hidup haro partikian na ala memang gudang akan natong naong marujungulu sian Huriata. Secara haruason padita au di Huriaon takasudo par Huriauku jala takasudo par rumah tanggoku di Huriaon tong laos nang dohonon ima nahujalo sian sudi hamuna amanginang ruas ni Huriaon. Jala imara pangatur ni Tuhan. Molope ikon pada saat di bulan Agustus au mabalu tapi semua telah diaturkan Tuhan molo swadong keluargaku udahku marga siregar. Mengurupi yahu, radang tardo kau manengah, laus disi matong, marsiadu dohamu manginang mengurupi, patuduhon studi perhatian muna, nang sian lansia, sian ama, sian ina, bahkan naposa bulung. Ngahujah loy, aka pasu-pasu dohot dengan bahasa muna. Alanima 10 jari-jari pas 10 sada si majucung madok molea teau amanginang di studi habur jual muna minta maaf dia karena humurang dang tardo kau di studi burju muna sisa datangi yang mahita tangya ko kamu na au amang inang jalatong maristangnya ngak kita tabama aka pasu-pasu gajang ni umur
torop akapoparan di pasu-pasu Tuhani, di pasahat Tuhani, Tuhamuna, si gajang umur saluhutna, jala sikop sudi pardagingon ng partodion, sikop sudi diatur hon Tuhani, Tuhamuna amanami nanami, nasubuhi tardokau gudang, alay imanakaning hudok kami, sudi pangatur ni Tuhan, tu hamira di huriaon, sikop las ni roha, sikop dok ni roha, tapi saya harus ikon mekel duau manadikon duka cita, jala ikon syukurio kudu sudi. Kalaupun semua harus kunikmati di Bandung, tapi itulah Bandung melekat di hati, terlalu indah untuk dilupakan. Pasti ini kenangan yang indah. Oma huria na paduahon na lumiling huhubasi hami. Di Pekanbaru 8 tahun, di Son 6 tahun. Alay laos di huriatama. Kenangan yang indah yang tidak bisa dilupakan, dan itulah sebabnya saya harus katakan HKBP Bandung melekat di hati. Tetap saya harus katakan, kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang pastilah kita berjumpa kembali. Kalaulah ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Sebagai manusia biasa pastilah ada kata-kata yang tidak berkenan di hati, namun jangan disimpan di dalam hati. Amang inang nang dihamuna manami-nanami narosian HKBP Semarang, mantan pimpinan Sian Badungo Dotong, pimpinata di Semarang, Tong ma ala dinggado ulaun mardalan di Son, tong ma pasahat tamuna naulido nadinggan. Diamang paditan nami, kita syukurilah kalau kita boleh tetap ditempatkan Tuhan kemanapun. Dakia au mengatur SK, dakia au menolak SK. Alai semua dia turhon Tuhani, burju-burju do ruas tadi Son, amang, jala sudi aka pardingkan basa. Saya toktong ma di pasu-pasu Tuhani hita saluhutna, ima pesan dan kesan siak kami, amang inang, sudi diaka pardonganota, parsaurata, nasalilingon, dengan lam tu dengan nama tujulonon, nang tuaka paditata, nama hubasi di huriata nabaruro, jala saya dan piaka partikian naulido nadinggan, muse, saya bui hita pajupang, nang diaka partikian na umuli muse tujulwanon. Imarado honon nami asa mesita batua parlinggoman ni Siborok. Di Bataman na martua, sudi mahitaon di Parorot. Songo di masya kami muliate Horas. Pinasahat mamusetikyon madoha tapatujulo tuamang padita Hendrat Hekson Sudiman Sindaga ng keluarga. Horas balita sa luna. Mauliate maritu kata, ala dengan dibasana sinirokana, bohita, markai pason, marpersoran, memuji guarna, tongon, di minggu na pinarbadian no. Na hormati kami, aman nami preses, naung mangujakon, hadirin nami makubasi di tonga-tonga di Huriata, HKBP Bandung Resort Bandung Ria Martadinata,
na duluhon ni ang padita nami, ang padita silain. Nomor saking kami sa luhut na hawa kamanami na nami, tong perkalado na makubasi di tonga-tonga ni huriata kami badungon. Tarlumawi naktuhamu kadamang dainang ruas ni huria HKBP badungon soksoni nang haanggi nami boto nami naboso bulung rodi sudena karimaja do kaya nakon nami sekolah minggu tutu nunga ujak hadirod nami siapa laipe di tonga-tonga di huriat tahun mau lihatnya maroha nami disabutan di pajak kono muna di kami alani songo suara di jauh-jauh nakingan itu di penyambutan di pajak kono muna di kami naing nian toktong di bagasat tangyang muna hadirin nami asa talupa mi makubasi di tonga-tonga ni huriaon pinatelup itu kata ala ni gugu ni tangyang namanangnya kok kami gawita badi hami habisuhon marsahala hadirin nami Allahumma kubasi ibana marhiti huriana HKBP Badungon hami padita henrat sinaga mangalap boru ni rajai boru si manukalit sian huta si poholon jala di palume wondo tu kami dana kopat tolu may bawa sada barpuan bawa siya kangan nuaing masih dalam proses perkuliahan debena di Universitas Brawijaya Malang tongma di bagasat tangyang yang akon nami semester pitu nuaing lagi tahap masuk tu penyusunan skripsi. Si nomor 2 bawa Guarnion Yahya Christian kalas tulu SMA. Si nomor 3 perempuan berua Guarna Grace Febriati boru sinaga aja lah setong boru sinaga kan kelas 2 SMA jadi nyomba siap bulan nami siap bulan namion Guarna siapa namanya di Guarna si Elvan marga sinaga kelas 2 SD. Jadi ima pasu-pasu itu hatu kami kadamang dainang alani tok-tok ma songo paggiluan namin nakingani di bagasan tangyang muma kami asaboy kami taluk mergogo makubasi huriata di Badungon ima jola hata parjolo siak kami udip din nomuse lam takas do partina data di huriaon marhite narapita kobas di tonga-tonga di huriaon mauliate matong terlumobi di uduran ni huriata sen HKBP Kertanegara Semarang ima penguan perempuan di huriata nakitung maceulidon yan paduan surana side marhite vokal grup jala ulido nak pakaian nasida batu duhol lasni roha doi lasni roha nasida dina pawar katok kami sekuriat HKBP Kertanegara satu Badung Riau Muse dohon nasida merlasni roha mardida pangojak konon nami alani mau lihat madi hamu kainang
na umar luja-luja hamu senatuari sa musit sadarion dia matoktong di pas-pasu Tuhan kamu rabdo takamanami amak sori padamu hati amang situa profesor parsaurasiaan amang situa M Nenggolan amang situa R Manurung amang situa Lumbang Gaul alenuaing nungga di Badungon nasida di Cimahi ate amang ate di Cimahi jadi mau lihat mah di Haroromuna tongani parsoratan yang di parmingguanon Tuhan tama masuk-masuk hamu kamanginang toktong ma di bagai sa pangaramotun di Tuhan no pangalakom muna mol pemula musetu Semarang manak sa di hari no partikya muna lau bulak saat taman di Semarang pas saat tang matabi babua denggado ulot tadi tongan-tongani huriata hakabi Badung Riaon jala marlas ni roha dotong dina paborkaton padita lilis tu huria pakubasyod na sinane baru ima hata tabi nami tohamuna do to kadongan ruas ni huria terlebih nang kadong parkalado nadong dia KBP Kertanegara dina nami padita nami selamat jalan ninang selamat bertugas di hurene baru to kata matong madungani jalan masuk-masuk imah hata parjulisya kami mulia tema dihita mulia tenang di kata Pinasama tiko muse mewakili ruas saresot amang situa tahal semangucong. Salam, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Malate mari tuata di bagasa pertikianon permingguan duhut pabor hatur paujakun padita dengan mardalan. Ope no parsangapi hami padita resort HKBP Bandung Riau Martarinata padita asilan. Na hormati kami padita fungsional ima padita nami padita Tri Boru Huta Barat. Na hormati kami padita nami padita Ha Huta Pea. Na hormati kami padita nami padita Lilis Suriani Siregar na pinaborhat ni Hurion di bagasan sedarion. Na hormati kami padita nami padita Sinaga Rabduh keluarga na di pinawojak ni huriata di bagansa salarion songoni nau parsangapi kami parhalado ni huriah HKBP Badung dohot au parsangapi kami ruas ni huriata HKBP Bandung Riau Martarinata songoni khususna tamu ni huria nami ima ruas doho situa nami narosian HKBP Kertanegara duhut kor ni ina Kertanegara parjolo mau pasahat kami tu padita nami Hendra S Sinaga Rabdo inang melate mari Tuhan dengan merdalan ulaut sedarion di pakobasio muna dimulai ma di bagasa tikion sahatu nahari namang ihut di pargogo itu hatta mahamu mangula makobasi yakka dihurat tahun jala di pargogoi gabe sangap warni tu hatta ma akka ulaon pakobasio muna di tongotongan huriah KBP Bandung Riau Martarinata ima jotu hompa ditanami adong dopeti kinahita boyrak marsaur di HKBP Bandung tu padita nami padita Lilis Suriani Siregar
ima tutu songon napina paborha ni huriauk kamu di bagasan sedarion hurang lobion of tauma hita rak marsaur di huria HKBP Bandung di pakobasi omuna dohok di pananan muna di komunikasi sesama ruas ni huria HKBP Bandung di komunikasi di sure PHD ni huriata denggado mardalan dalam marlas nol hado huriata HKBP Bandungon dia kabarita jamita nauli hatani tuhatta na di perasa mula di tengah-tengah itu tuhatta di hamuna di huriataon saya di pargogo itu hatta mai jala di pasu-pasu mai hatani tuhatta na pinasa mu di huriata HKBP Bandung ope inak perdita nami makilala rohami songor ruas ni huria na mewakili ama arong doa kana hurang umma siya kami siya ruas ama mula kana hurangi tapasal puhom mai tayhahi ma kana denggan ate nangate jalope songon nakini hata parpudi ni dok ni inang di permingguan tadi bagasa tikion hami sian ruas ni HKBP Bandung ama songon dia mana binulus ni inang dia katikina salpu dohut do makilala di hageleo ni pardageng munai alehom mainak perdita nami pingot kami dok ke hamuna melayani margogo ma marbarita nauli inak perdita nami dari dongani nek tuhatta ma hamu ate inangate diape dinaborha mahamusyak puriatta na pinaborha ni huriaon saya di pargogo itu hatta mahamu jala sangat borni itu hatta tu huria ima huria Palmera Petamburan distrik Walu di dongan itu hatta mahamu mangula disi jadi imarah hami sian hatani hami mewakili ras ama horas ma di padita nami padita lilis naborha tu huria HKBP Petamburan Jakarta horas mabuti ma Horas. Nuang penasama tikon tu parhalado sarasot niluhon ni ketua partota inang situa titin bos majutak lasoma tikina pasaton cendramata sian huria. Tu aka dongan nami parhalado sintua tuson mahita bersama-sama. Inang ke sini. Kepada Inang Pendeta Lilis yang kami kasihi, kami sayangi dan juga kami cintai ya Inang. Cukup lama Inang bersama-sama dengan kami Sintua dan juga jemaat di sini ya. 6 tahun bukanlah waktu yang singkat, tetapi pepatah mengatakan jika ada saat bertemu, ada juga saat berpisah. Tapi satu yang Inang ingat, jangan ada saat melupakan Inang ya. Inang tetap ingat bagaimana saat kita bersama, saat kita bersama-sama di konsistori juga Inang membagi roster dan semuanya Inang. Jadi biarlah itu menjadi kenangan yang indah. Juga di tempat ini Inang kita bersama-sama bersukacita, tapi kita bersama-sama juga menangis. Biarlah itu menjadi kekuatan bagi Inang supaya Inang semakin kuat di hadapan Tuhan. Doakan kami Inang juga di sini supaya pelayanan ini tetap berjalan dengan baik dan semua yang sudah Inang katakan dan Inang bimbing kami menjadi Sintua, biarlah itu kami ingat supaya kami menjadi Sintua yang takut akan Tuhan. Doa kami juga kepada Inang, biarlah di tempat pelayanan yang baru, pelayanan Inang semakin diberkati Tuhan. Pepatah juga mengatakan, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti.
Kalau ada sikap kami selama ini yang salah, janganlah Inang simpan di dalam hati. Biarlah Inang senantiasa diberkati Tuhan di tempat yang baru, dan kami di sini juga boleh menjadi berkat juga di tengah-tengah jemaat. Ada cenderamata tanda kasih yang akan kami berikan kepada Inang dari seluruh jemaat kita. Biarlah Inang tidak melihat dari nilainya, tetapi Inang melihat dari cinta kasih jemaat kepada Inang, dan kami memberikannya dengan tulus, dan biarlah Inang menerima dengan sukacita. Terima kasih Inang, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mauliate. Ya, Mauliate ma di Parhalado. Tapa ujung mapar minggota marede hitasan buke di nomor Peter 20 esada las jongjong maita saluna. Nang masinon dang ngoluku di Jesusin manang di apeau toto ingoti kiur marsinon na idoni igil ni Jesus totong marsinon na panon ng doa tutu. Tapasahat ma piliata tu adopan di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang hodo hararuan ni saluhut sileo lehon nadingkan do nasau libasa na mauliutus. Upasahat tami ma sian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asau parhasiak kami pilihanon pati buluh na rajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroh nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana nilehon ni todiro di pamataku osan robot kogoti rodi saluhut partaku Ale amanami na di banua gijang sa pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu. Say saat melomoni roham di banua tongon soon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say samadusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugyut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho, nonang punang marajaon, ohot hagogon, rodi hasangapon, salileng nileng
Ulak mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhuna kamang dohotinang tapar hasil yang mati kita larong dope acara ramata-mata jam 3 penno narong dope ibadata di somma hita masih jalangan nak kamang dohotinang dinggama hita masih jalangan butuh gai matu jolanon ate romahamu tu jolon tuaka inang padita ijolu mahita. Iya. Inang padita lilis ma di Siamun, baru amang padita sinaga do keluarga di Sabirang. Mari di mahita buke de wal rahasia. Hu masih jalangan.